Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары бакуыстой ахсджиаг хъуыддагыл. Ирон ӕвзагмӕ цы зындгонд хӕстон зарджытӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты, уыдон азарыдысты нӕ дӕсны зарӕггӕнджытӕ. Къорды архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 25. Уыдонӕй зарӕггӕнджытӕ 6 адӕймаджы. Арӕзт ӕрцыд онлайн-трансляцийы хуызы. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый аххосӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уӕрӕсе нӕ табуйаг райгуырӕн бӕстӕ. Уӕрӕсе нӕ адӕмӕн уарзондӕр зӕхх. Ацы хъуыстгонд зарӕг нӕ республикӕйы дӕсныдӕр зарӕггӕнджытӕ иронау азарыдысты фыццаг хатт. Уыимӕ ма онлайн-трансляцийы хуызы алкӕмӕн дӕр уарзон зарӕг «Уӕлахизы бон» айхъуыст ӕппӕт бӕстӕйыл дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уый та архайджытӕн уӕлдай сӕрыстырдзинад радта. Однозначно весь этот формат. Ацы хуызы фыццаг хатт азарыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ дӕр бирӕ уыд нӕ размӕ. Тыхсгӕ дӕр кодтам, фӕлӕ ацы проект махӕн уыд цымыдисаг ӕмӕ дзы разӕнгардӕй бацархайдтам. Цы уаргъ ныл ӕвӕрд уыд, уый та ӕнӕмӕнг сӕххӕст кодтам. Режиссертӕн дӕр сӕ куыст кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр архайдтой ӕмдыхӕй. Цы дыууӕ видеоӕрмӕгыл бакуыстой, уыдон адӕмы зӕрдӕтӕм ссардтой фӕндаг. Обе темы День Победы, День России. Дыууӕ темӕйы дӕр сты актуалон. Цы информаци дзы спайда кодтам, уый уыд парахат. Мах, режиссертӕ, нӕхи ӕнкъардтам уӕгъд, фадӕттӕ дӕр нын бирӕ уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕлахизы бон ӕмӕ Уӕрӕсейы бон фӕзынд махыл, архайджытыл, уымӕн ӕмӕ ацы бонтӕ сты ахсджиаг алы адӕймагӕн дӕр. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары директор Цӕриаты Валерий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕлахизы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой иумӕйаг хъарутӕй архайгӕйӕ. 25 адӕймаджы равдыстой стыр тых ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Нӕ куыстмӕ гӕсгӕ нын ахӕм хӕслӕвӕрд ӕрцыди Мӕскуыйы, цӕмӕй республикӕтӕ чи сты, уыдон онлайн, ома интернеты тыгъдады равдисой кӕнӕ саразой сӕхи взӕгтыл уыцы зарӕг. Фыццаг нӕм уый тынг диссаг фӕкасти, уымӕн ӕмӕ уыцы зарӕг иронау никуыма ничи фехъуыста. Фӕлӕ куы ахъуыды кодтам, уӕд ӕм зӕрдиагӕй ӕм бавнӕлдтам ӕмӕ нӕ къухы бафтыди. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, нӕ къухы бафтыди, уымӕн ӕмӕ интернеты йӕм чи касти, уыдон 300 минӕй фылдӕр сты. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр куыддӕр нӕхиуыл баууӕндыдыстӕм, ӕмӕ уӕд дыккаг зарӕг дӕр Уӕрӕсейы гимн дӕр сарӕзтам, уымӕн ӕмӕ иу дӕр ахӕм проект уыди, Мӕскуыйы хӕслӕвӕрд уыди, цӕмӕй Уӕрӕсейы бон 12 июны бацӕттӕ кӕнӕм мах дӕр нӕхи, фӕлӕ онлайн. Зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта поэт Баситы Зӕлинӕ. Сӕйрагдӕр цӕуыл архайдтой, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын, уый сӕ къухы бафтыд.